tindi Christmas cantata ku church Sunday lokubwerali. Mwezi umene ndiuja mwezi wa chisangalalo umene timasangalala za kubadwa kwa Ambuye Yesu, ndi program imabwera chifukwa cha zisangalalo zimene chifukwa ndiyo ngosangalalanso kuzakhala zoyimba basi siku limeneli kulibe soulaliki kungosangalala kungoyimba praise and worship. Program imene ikuyenera kuyamba 1 o'clock kutama 5 o'clock. Kumene kuzakhala oyimba monga china King James P, Faris Mang'anda, komanso tili ndi magulu athu a Mzambezi, Blantyre Undilande, kuzungulira Blantyre tonse tikakhalira kumeneko. Ifenso praise team yathu yapachipata tonse tili konko. Cholinga chathu ndikungosangalala basi ndi mwezi umene wachisangalalo kuti aliyense akasangalale basi. Zinthu zonse nzaulere sikuti zolipiranso ya kumene kuti abwera aliyense kandi wa mipingo uliwonse komanso aliyense kulibe kusankha kuti yaya ndi azambezoka ayi program ndi aliyense wa mpingo uliwonse akwena abwere kumene kandi oyimba atakutipezanso azinaiso azasangalatsa anthu. Ndikungowathokoza Malawi, mtundu wa Malawi kuti umema kuti ubwere kumeneko kuti uzasangalale nafe limodzi pa program yetu linayoyi. Mmodzi mwa oyimba amene adzayimbe pamwambowu ndi Apostle King James P amene wati ndokonzeka kudzasangalatsa anthu pa tsikuli. Kukonzeka takonzeka bwino kwambiri, tikunena ku nkhani yokonzekera kukapasa anthu zinthu zabwino, ku nkhani ya ma practices komanso ni mwambo umene tinawukonzamba kukonzekera kuyambira pakanthawi. So anthu ayembekezere zabwino komanso ayembekezere chinthu chimene mwina sichimachitika pa nkhani ya music, kunena kuti chimene atakachione komanso chimene tikapase chizapangisa kuti mawa azabwerenso tikasayitana. Zona nthawi zonse mwina tikayitana anthu mmene tikuwayitanira chonchi timawuza kuti pakhomo mukatipita mwakuti, koma ulendo uno chinthu chinchaulere. Tatengana Malta, tatengana tonse ukakhala malo amodzi pali Daughter of Zion, Faris Mang'anda, ine Apostle King James P komanso ndi magulu osiyanasiyana kungoza asangalatsa anthu mnyengo imene ya Christmas kwa ulere osalipira kena kalikonse. Mnyengo ya Christmas ndi kwabwino kwambiri kusonkhana malo amodzi. Bible kuti tsaleka kusonkhana malo amodzi monga ina achitira kusonkhana malo amodzi, kuimba, kusangalala, mwina kugawana mphaso kumene pa tsiku limene lili. Komanso mwina kwa anthu amene atiwandikira ali mplanti amomuno tabwera pano kunena kuti talimbikitsa abwere chinthuchi sicha mpingo wa Zambezi koma chinthu cha wina aliyense amene ali close, amene amakonda nyimbo zathu komanso amene ali Mkhristu amene atakubwera tsiku limeneli. Tikayimba zonse ma Christmas carols komanso nyimbo zimene anthu amaziziwa. Ndaonapo kupita malo ena kunena kuti osayimba mukumaneni moyo wanga ndinoti ndiye sinabwere. So tikayimba zimene anthu amaziziwa komanso tikayimbira nyimbo zimene mwina zachisangalalo imene chisangalalo chimene cha Christmas tizikhala kuphatikisa. Ndalimbikitsa anthu amene mukutionera kunena kuti mubwere muzatipange support komanso mubwere muzayanjane nafe. Mapo ake mwina ndakumbuseso anthu tikangochoka pa junction yopita ku Living Waters kolo ungofunsa wina aliyense kuti pa Zambezi ndi pati, komanso pasogolo pake timakhala anyamata amavula mchenga pameneyo pali church chachikulu chili mwamba chimenecho ndi church cha Zambezi Evangelical Church. So ndikuyitanireni kumwambo umenewu, ndi mwambo waulere komanso ni mwambo umene mukazabwera ndi family yanu simuzakhumudwa. Mpingo winanso umene wakonza zochitika zokondwerera Christmas ndi wa Living Word of God International Assembly umene uli ku Ndilande. Mpingowu pa 24 December udzakhala ndi mwambo ofikira ana amasiye, amayi amasiye, okalamba komanso ovutika ndi kuwapatsa chakudya komanso zinthu zina zofunikira pa miyoyo yawo. Mtsogoleri wa mpingowu Apostle James Genesis wati izi azikonza pofuna kuonetsera chikondi cha Mulungu kwa anthuwa. Iye wapempha anthu akufuna kwabwino kuti agwirane nawo manja popereka mathandizo awo kuti pamodzi aonetsere za chikondi cha Mulungu kwa amasiye, okalamba komanso ovutika. Living Word of God International Assembly ni mpingo umene tinawukhazikitsa mchaka cha 2014. Timalalikira uthenga wabwino, pambali polalikira uthenga wabwino timasamalanso ana amasiye, timathandiza anthu okalamba, timathandiza anthu aulumali komanso anzathu odwala matenda a HIV/AIDS. Utumiki ukuyenda mothandizidwa ndi Ambuye. Pali zimene Mulungu adatilola tizikwanitsa kuchita, zina akuchita anthu ena
malinga ndi chisomo chimene mulungu adawapatsa ifeyo mbali yathu tokumana ndi mavuto amene tikudalira ndi kukhulupirira Ambuye malingana ndi chisomo chimene anatipatsa. Koma pali zambiri zopetchera muutumiki zimene tikumana nazo ngati anthu amene tidayamba utumiki tikumukhulupirira Mulungu ndi kumudalira Mulungu. Tilibe malo amene ngati church timapempherera, komanso ngati ntchito imene timapanga yosamalira ana amasiye tilibenso malo. Timakhala ndi ma-challenges amene polalikira uthenga wabwino tidamvetsetsa unena kuti utumiki sikungolalikira uthenga koma kukumananso zosowa za anthu uzimu komanso kuchuluka. Ngati mpingo chaka china chilichonse timafikira anthu mu nyengo ya Christmas imene timabweretsa pamodzi anthu okalamba, ana amasiye ndi anthu amaulumali osiyanasiyana imene timapatsa ma Christmas parcel kuti alipo ena amene sangakhale ndi kuthekera kuti apeze chakudya mu nyengo ya Christmas. So ife ngati mpingo tinaona kuti ndi chabwino tidzafikira anthu amenewa powabweretsa pamodzi, powalimbikitsa chikondi cha Khristu komanso ndi kuwaonetsera chikondi cha Mulungu powapatsa zosowa za mu nyengo ya Christmas. zichitika litizi? Program imene ilipo pa 24 wiki ya mawa, ndipo tili mkati mofunafuna thandizo, tufuna mpunga, tufuna ufa, tufuna sopo chapira, sopo sambira, mchere, komanso ndi zinthu zina kandi zovala zimene timafuna tipemphe pano kwa onse amene akutionera komanso kutimvera. Akufuna kwabwino onse kuti atigwire manja kuti chochitika chimene chichitheke, akhoza tibweretsera thandizo limeneli osangokhala mwina pa chochitika chokhachi, komanso akhoza tithandiza ngati church, akhoza tithandiza ngati orphanage. Ana amasiye amene timawasungawa amasowekera zakudya Monday to Thursday, amene kuti alandire phala mamawa komanso alandire chakudya cha masana. Ndi ngati sangakwanise kutithandiza mu nyengo ya Christmas ku function imene tili nayo imene timaitcha kuti supporting the venerable events, akhoza kubwera kudzatithandiza ndi zakudya za ana komanso ngakhale zovala. Pa 24 chilinganizo chathu tifuna tifikire anthu okwanira 120 okalamba, ana amasiye, anthu aumaulumali kuchokera midzi 7 imene yatizungulira kuno kundilande, kuyambira mmudzi mwa Mulanga, Chakana, Tambalika, Matope, Chejine, Matope komanso George Mlowe. Tili pa sika wakulu pafupi ndi Ndilande Health Center kuseri kwa mpingo wa Apostolic Faith Mission. Komanso akhoza kutimbira foni pa manambala awa ma 8 1 40 22 77 ma 9 5 450 735. Thandizo lina lililonse limene angatibweretsere lidzagwira ntchito moyenerera, ndipo timakhulupirira chithunzi zimene zabwera timajambula kaya ana akudya, timajambulira ana akudya ndi kuwaonetsa kuti katundu wanu uja ogwira ntchito motere. Ndipo ngati team imene timayendetsa bungwe limeneli timaonetsetsa kuti pakhale accountability and transparency mu zonse zimene ifeyo tikuchita. Maotsiriza mafuna tilankhule kwa azitumiki onse a Mulungu dziko lonse la Malawi komanso anthu onse okhulupirira amene mukutimvera komanso kutionera mu nyengo ya Christmas. Tigwiraneni manja, tipempherere dziko lathu komanso tipempherere umodzi, because umodzi ukakhalapo mdziko zinthu zambiri zimayenda bwino. Umodzi ukakhalapo mipingo imayenda bwino. Umodzi ukakhalapo mabanja zinthu zimayenda bwino. So tinafuna tipemphe kunena kuti mu nyengo ya Christmas tisangalaleni moyenera kuti dzina la Ambuye likalemekezeke. Tilowere ku Chikwawa kumene la Mulungu lapitali kunali mwambo otolera ndalama zomwe cholinga chake ndi kugula basi. Mwambowu unali pa mpingo wa Mitole CCAP pamene mamembala a mpingowu anapereka ndalama zokwana 14 miliyoni kwacha kuti khumbo lawo litheke. Polankhula m'malo mwa Synod ya Blantyre, wachiwiri kwa mlembi wamkulu m'busa Jime Banda anayamikira mpingo wa Mitole kamba kokhala ndi masomphenyawa. M'busa Banda analimbikitsa Akhristu kuti asabwerere mbuyo mpaka basi itagulidwa. Zofunikira kwambiri onga mukuziwa mawu Ambuye achakutuza mu Matthew chapter number 28. Ndio mawu
itali mdziko lonse mbiri mukalalikire uthenga wabwino olengedwa onse. So polalikira uthenga wabwino sitikungoyang'ana anthu akhawa amene ali kumitole kuchikwako, ayi tikuyang'ana sankhale ena amene ali madera osiyanasiyana amene mayendedwe kuti kapeze kumene koko koma nkovutapo ukafika. So khala ndi basi masiku anowa chinthu choyenera kwambiri mpingo ukhala nawo kuti ukafikire ukatumikira anthu ena afunika utumikiridwe m'mayimbidwe, mukudziwa mmene mayimbidwe amachitira m'mipingo ayende akatumikire. Alipo ena kuzipatala kumene kuchoka kunapita ukwezi akaona udala afunikira utumiki kumene wowo. So basi ndikufunikira ngakhale pezi kativuta kumene monga kunoko anthu ambiri akumana monga kumalo kugwirira ntchito ena zavuta even kuti amene alankhulira abusa mchechi kunena kuti ene ambiri kunoko ndobwera afunika anthu apita waperekeze. So basi ndiyofunikira ndithu kuti mipingo munthu akinoyo koma zipanga project kutere wandi kumakatumikira wanthu. Chinthu izo sizingangoasira amitole okha. I think chifukwa tabwera ngati sinodofoza kuzalimbikisa koma ngakhale sinakufuna kwabwino amene akumva utumiki kuti ndi wabwino woyenerera afunikira ambiri awapange support. Utumiki upa okhamitole sichipasira sizingatheke, ifunikira kugwirana manja tiyamikire mitole chifukwa tikukhala mpingo woyamba kulowa shire kuno kuti ukhale ndi basi. So ngakhale iwo onse amene akuchimba kulowa shire kuno CCAP ampingo osiyanasiyana monga meta wanena amene muli ampingo osiyanasiyana muli anzathu a Roman Catholic ndi ena kumene ndiye kuthandizana kuti mukufunsa kuti anthu athandizane agwirane manja. Koma ivi nena amene alephera kubwera pano palero akhoza kuwatumikira kuwathandizira anzathu a mitole mu utumiki umene. Moderator wa mitole CCAP ndi mbusa Gerard Palijalamisi amene akufotokoza zakufunikira kokhala ndi basi ngati mpingo. Basi imene tapeza padakali pano ikufuna ndalama zosachepera 40 miliyoni kwacha imene tikuifunafuna padakali pano. Mwambo umenewu tinayerekeza kuti titapeza ndalama zosachepera 20 miliyoni ndipo tizitithandiza ndithu. Akhristu athu ndiokonzeka kwambiri chifukwa chonena kuti ndalama imene ikuti ipezeke tinagawa miraga yathu, tili ndi miraga 8 kotero kuti mmene tinagawira anthu asonkherana ndalama kuposeranso matarget amene tinawapasa. So anthu achilandira kwambiri. Basi imeneyi ndiyofunika kwambiri makamaka pano pa mitole CCAP mpingo umene uli paboma akhristu ake ambiri ndiobwera amene kumudzi kwawo usiku uno. So nthawi zambiri maliro akachitika timangochita mapemphero onena kuti ayende bwino, koma tsopano tikakhala ndi basi ndekuti ngati mpingo tufuna tidzitsatira maliro amene achoka kuno kupita kudera la kwina. Chachiwiri nchonena kuti basi imeneyi itithandiza chifukwa chonena kuti anzathu ena azibwera kubwereka basi yathu ife ngati mpingo kupezanso ndalama. Pambali pa zimenezo anthu amakhalanso muzikondwerero zosiyanasiyana, ena maukwati amakapangira kwina ngati ku Blantyre ndi madera ena. So ife ngati mpingo timaona kuti ndikuyenera kuti tikhoza kumasatira anthu muzochitika zawo zimene padakali pano zimativuta chifukwa choti tilibe mayendedwe otikhoza kunyamulana ngati gulu lalikulu. Amene akutifunira zabwino pa project imeneyi tikuwapempha kunena kuti abwere pa mpingo pano atithandize ndi ndalama, kapenapo ayi sakhoza kutithandiza ndi ndalama koma kutiunikira za mmene tikhoza kuchitira kuti basi imene iteke. So akufuna kwabwino tikuwayitana abwere tithandizane nawo. Phungu wa dera la pakati mboma la Chikwawa Gerard Pede nayenso anali nawo pa mwambowu ndipo analimbikitsa mipingo kuti idzikhalanso ndi masomphenya ngati a mitole CCAP. Ndizoona kuti mitole CCAP inapanga chiganizo chotolera ndalama kuti agule basi ngati phungu mpingo wina wonse umene chuma chake chikuyenda bwino zimathandizira ona kuti akhristu nawonso amamasuka pa zinthu zosiyanasiyana zimene zimachitika mu mpingo umenewo. Komanso ndoti chuma cha mpingo chimaoneka kuti anthu akamasonkha cholinga chake chenicheni chikukwaniritsidwa. Malangizo kapena pempho imene tingapemphe mipingo yonse zimene zachitika lero ku mitole CCAP zokhala ndi linga logula basi, tapemphe mipingo yosiyanasiyana kuti zomwe akhristu makufuna ku mipingo kwawo ayesese kuti azikwaniritsa, komanso iwo amene ali omasuka akhoza kutiyitana tikakhala nawo mipingo mwawo. Zonsezi zikukufikani mu programu ya Nkhani Zachipembedzo pano pakanema 1 wa MBC. Nkhani zikadalipo mukhalebe pomwepo.
wa Center of Christ Faith Deliverance ku Chilimba wakonza mapemphero apadera okondwerera kumaliza kwa chaka amene akuatcha kuti Special Family Crossover Service. Mapempherowa achitika la Mulungu pa 28 December 2025 kuyambira nthawi ya 9 koloko mmawa ndipo adzachitikira ku Chilimba kumene mpingowu uli. Malinga ndi mtsogoleri wa mpingowu Prophet JP Okeke, pamwambowu adzapereka mphatso kwa anthu komanso padzakhala chakudya chamasana. Prophet Okeke akufotokoza zambiri kudzera mwa otanthauzira wake. That special occasion we are organizing on 28 December. We call it Special Family Crossover Service, which will be holding right here on 28 December 2025. So, if I may explain, I'm trying to say we are trying to carry a lot of people along on this crossover. We want also to give back to people who have been with us, and people will be joining us that day, because crossover, so many people see crossover the other way around. They think it's a time to give to church or to give to God, but it's a time for church to give to people, to carry people along, taking them to another year, another successful year. So that's why we want to do something different from whatever every other person is doing, according to Holy Ghost direction. God bless you. Takonza chilingalizo chimene chitakhala pa 28 chimene tikuyitana mwapadera mabanja onse ndicho linga choti mwina mwake iwo tithokoze iwo amene adakhala nafe nthawi zonsezi, poti anthu ambiri amaona ngati munyengo ino ndiyo khayo pene mayeneka kuti iwo wapereke athandize chechi kamene tino iwo azibwesa chofuna chawo kamene ndalama zawo kumpingo, komano mpingo uno wakhonza chilingazo chimene choti ngati ubwetse kamene ubwezere kwa abale onse amakhala ulimodzi mnthawi imene. It will be a day we declare the other year, what God has in stock for the other year, 2026. And also will be a time we are going, after the declaration, we are going to have what we call luncheon, whereby everyone that will be in that service that day will eat and celebrate with us. After that, there's a lot of people that will go home with packages, because there's a lot of packages, a lot of blessings we have packaged for people. We have some food stuff, we have some things for Christmas, New Year gift, so that whoever is coming here that day, we never go home empty-handed. There is gift for people. There are food for people. There's bags of rice, bags of woofah flowers, and so on and so forth, that the heaven have prepared to give people that day. Because we want people to enter into the next year with blessings, with happiness, with joy. That's it. Chilinganizo chimene chitakhoza chotino tizawuza anthu tizakozekesa anthu zimene Mulungu ayankhula za chaka chimene chikubwerachi, komanso padzakhala tikapadzamaliza kuwauza chimene Mulungu ayankhula pa chaka chimene chikubwerachi, padzakhala kudya kumene kudzakhalepo nthawi yotino yakumasanayi, komanso kuli mphatso zimene zikuperekedwa kwa anthu osiyanasiyana. Tifuna kuti chaka chammawa anthu akamalowa akhala ndi imwe momwe akhale wokondwera. Expecting all good people to come. Also expecting the less privileged to be here, the orphans, family members, families like husband and the wife and the children to come. And we expect everyone. The door is open for many people, especially families. We are welcoming them. As you are coming, come with your children, come with your husband, come with your relatives. And those people out there, the door is open for you because you are part of our family. The less privileged in society, you are part of the family. Come and celebrate with us. Come and be blessed. Come and have the wonderful touch of God on that day. God bless you as you come. Muchilinganizo chimene chitikuyembekezera kubwera kwa kuyitanidwa kwa anthu monga anthu ovutikitsitsa, mabanja osowa, amasiye. Choncho tikufuna kuti nonse ngati banja limodzi muzabwere zakhale nafe limodzi kuzapeza zakhalanso m'malo amodzi zasangalire limodzi. Center of Christ Faith Deliverance Ministry can be found right here in Chilimba, next to Macro Clinic. So it's not difficult to find. If you are coming from Blantyre, you can take a bus, say you are going to Chilimba. You get by, ask the Macro Clinic, they will tell you. When you get there, you drop there. The church is next to the Macro Clinic. So it's not difficult to find. And even if you say you are going for the Church of the Prophet, okay, many people knows, they will direct you. So it's easy for people to come here.
kuti mupezeke malo amene kapena mwadziwa malo amene ndiposavuta ngati muchokera mtown kuli Blantyre ndoti mukwera za Chilimba mukangofika pa Chilimba ndoti mukwera ya roundabout simukafika pa roundabout mufika pa manda after manda mupeza pali macro clinic pakangotha macro clinic mpanda winawo kumene mpingo mene kupezeka komanso ndotangofika pa manda apo ngofusa ndifuna mpingo wa Prophet Okeke ndosavuta anthu ambiri akuuza ndi makwake. My final remark is to encourage people to make time on that day, to join us that day, because there's a lot of things that is going to take place on that particular day. God is said to bless a lot. God is said to bless many. So please, I just want to encourage you, do not miss this opportunity to celebrate with the people of God on that day. And do not miss the opportunity, because God has something in stock for you. There will be prophecies that day. There will be a lot of good things that day. So God bless you as you come. I'll be looking forward to see you personally. God bless you. Mawanga omaliza ndikupempha ndikumema Malawi nonse kuti mukhoza mukulikuita ndikubwere malo ano pali zambiri zimene zachitike pali kudalitsidwa pali zinthu zosiyana-siyana zakachitike pa tsiku limene ndicho ndikupemphani ndikumemani kuti mukapezeke pa tsiku limene. So we have some guests are coming from the long way. We have Prophet Emmanuel, we have and other people who will be here. There are men of God, there are women of God who already booked their seats on that day. So I want you to be part of us that day. God bless you. I'll be hosting a lot of you. And the men of God, please let me take this opportunity to invite some men of God who have not been able to contact me. It's an open invitation to you all. Please find it easy to contact me, because I am looking forward to see, because there are some things my God have to impart in your life on that day. So that as you are going into 2026, you go with a special grace that will enhance your ministry to go far. God bless you as you come. In Jesus' name. Mwapadera ataitana alendo siyana komanso abale athu akulilongwe choncho mwapadera sindikuitana azitumika Mulungu amene simunathe kulumikizana nanu kuti mutha kubwera malo ano kuti zakhale limodzi lakondwerere komanso tizayikize limodzi chimene Mulungu wayika pakati pathu muchaka chikubwerachi. Manamba athu ndi awa 093 05 17 19 093 05 17 19 0 573 708 0 573 708. Diocese ya Blantyre yati ipitiriza kugwira ntchito limodzi ndi boma kupititsa patsogolo maphunziro mdziko muno. Archbishop Thomas Msusa ananena izi pamene diocese imatsekulira sukulu ya sekondari ya anyamata ndi atsikana yotchedwa Our Lady of Namulenga High School mboma la Mulanje. Archbishop Thomas Msusa anathokoza mpingo wa ku America kamba kopereka sukuluyi ngati mphatso ku diocese ya Blantyre. Talandira mphatso imeneyi ndithu ndi manja awiri chifukwa ndi chizindikiro chakuti mpingo ukupitirizabe chimene Ambuye sananena pitani kaphunzitseni anthu onse, ndipo chifukwa cha izi ayi lero ndili pano kukondwa kulandira mphatso imeneyi. Ifeyo ngati mpingo tipitiriza kugwirizana ndi boma pa nkhani ya maphunziro, chifukwa tikudziwa kuti munthu amene akufuna kuti atukule dziko akhale wophunzira kwambiri. N'chifukwa chake tipitiriza kumanga sukulu zimene zogwirizana ndi boma komanso sukulu za private tipitiriza sukulu kumanga, chifukwa zonsezo zikuyimira ndithu ana a Malawi. Choncho mbali zonse ziwiri ndizofuna kuthandiza anthu a ku Malawi. Choncho ife ndi boma nkhani ya maphunziro ayi tili patsogolo tikugwirana nawo manja. Choncho private ndiponso sukulu zothandiza ndi boma zimenezo tipitiriza. Bishop anali pano amene ayankhula pano, Bishop Andrew Cousins, ndi amene tapanga nawo ubale ku diocese ya Folkestone, kuti diocese ya Blantyre ndi diocese zimene tagwirana ndithu kuti ansembe athu kunoko akamachuluka tiziatumiza kumeneko ku diocese ya Folkestone. Tayamba kale kugwira nawo manja ndithu kuli bambo Muhero, bambo James Kembo alikonko
anayamba akukwanisa zaka 4 zopano kugwira ntchito imeneyi. Inenso ndapitako kangapo ndi pamene timapeza ndalama izi zomangira sukulu. Choncho chachikulu ine ndikamanena kuti anthu aku America sapemphera, ayi amapemphera. Amene ndithu anamvesa za Mulungu amapemphera kwambiri, ndi awo apereka ndalama zochuluka kwambiri kumanga sukulu ya makono. Ndimapita kukachita misa mama kwambiri, ndipo mbale yachiwiri ndimene amapereka kumangira sukulu iyi. Choncho ambiriwo amene akudziwa za Mulungu ndi olimbikira. Ifeyo tipitiriza kunoko ku Africa, kuno ku Malawi, diocese yathuyi kupita nawo manja abiskopi aku America kuti tipitirize kufalitsa uthenga wawo. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa programu yathu ya sabata ino ya nkhani zachipembedzo pano pa kanema 1 wa MBC. Programu inanso idzakufikani sabata yamawa. Inu atsogoleri a mipingo komanso zipembedzo, dziwani kuti programu iyi ndi yanu, bwerani nazo zochitika zanu. Munali ndi ine Lloyd Gumbi, pitirizani kuonera MBC.